өзімді көрсең, тұрсым осы менің. Ал мендегі ғаламат сезімді көрсең, шошыр едің. Сен онда ойланарың, мен болып сезінерің, мен болып оянарың, мен болып көзлерің. Жеткізе алмасең мұны адамның сөзіменен. Есен ойланарың, толғанарың бармақты тістеп тұрып, мендегі ыстық жалын бойыңа күш боп кіріп. Тұрар ет сен түгіл, тасталаулап, көзінде жатар еді жұлдызды аспан аунап.